Киеверчу апелляцин кхело изоляторера мукъа а ваьккхина, цӀахь Ӏайта сацам бина Украинан эскархо Акуева Амина а вуьйш, цуьнан цӀийнда Осмаев Адам а лазош йина кӀело кечйинарг хиларх шеко йолуш лаьцна волу Дагестанерчу Каспийскера Редькин Игорь. Цул хьалха дӀахецна, кӀело йинчех ву аьлла лаьцна кхаьбна кхин а кхо стаг. 2018-чу шеран гӀадужу-беттан 30-чохь Глеваха-юьртахь Киевна гергахь бевзаш боцчаьрга герш диттира Акуева Украинан дуьхьалонан эскархо Осмаев чохь боьлхучу машенна. Коьртах герз кхеттаелира Акуева. 2020-чу шарахь Оьрсийчуьра Францин векалтана хьалха протестан дакъалаьцначунна дуьхьал бехктакхаман дов айдина Москвахь. Амма прессо цкъачунна ца йоккху цуьнан цӀе. Гулам хӀоьттинчохь цо Дождь телеканална комментари луш, Мухьаммад-пайхамар сийсазвечарна дуьхьал ницкъ баккха беза аьлла хилла. Оцу комментарица доьзна экстремизмале нах кхайкхарна бехктакхаман гӀуллакх айдина талламан комитето. 47 шо долу Пати Самуэль вийра даханчу шеран гӀура-беттан 16-чохь. Цул хьалха цо дешархошна урокехь дешмаршо йийцаре еш гайтина хиллера Шарли Эбдо журнална тӀехь аравевлла Мухьаммад-пайхамарна ехкина карикатураш. Оцу бахьаница хьехархо вийра. Цунна бехке вира Нохчийчуьра схьаваьлла Анзоров Ӏабдулла. Лоцучу заманчохь шайна дуьхьало йича полисхоша герз тоьхна вийна иза ша. Анзоров дӀавоьллина Нохчийчуьрчу Шалажехь. Коррупцина дуьхьало ечу прессехь вуьйш волу журналист Резник Сергейс дӀахьедина, ша вен дагахь бу, ша шен талламашкахь гӀорабаьхна нах аьлла. Карарчу хенахь Оьрсийчоьнан дозанал арахьа ву журналист. Шега ша Оьрсийчу юхавахча Ӏедало набахтехь даккха 10-20 шо тухур ду, я вуьйр ву аьлла боху ши шо гергга хьалха Гуьржийчу дӀавахана Резник Сергейс. Карарчу хенахь масех Telegram-канал ду журналиста лелош. Цо йовзуьйту регионерчу ницкъахойх, хьаькамех, бизнесхойх йолу компромат. Бакъоларъечу Мемориал центро политикан тутмакх лору Резника. Масех кхел йина хенаш кхайкхина цунна Оьрсийчохь.